Want to start up the party? Then just mix Tanduay Rum Cola for all your friends. Just fill your glass with ice. Add 1 part Tanduay Rum 5 years. Then pour 3 parts cola and stir. Tanduay Rum Cola. For me, it's the perfect mix. Maraming bawal sa mundo. Ngayon ang tanong, bakit nga ba masarap ang bawal? Bawal na tanawin, bawal na pag-ibig, bawal na pagkain, di ko alam. Dito ka na lang, Tanduay Ice. Sobrang sarap, akala mo bawal. Citrusy na smooth, super refreshing. Tapos merong kick na hindi mo ma-explain. Oops, o nga pala, bawal mag-share.